Ding ding, mae'r gemau wedi dechrau yng ngystadleuaeth fawr sêr Stwnsh. 8 cystadleuaeth brwd mewn 2 dîm cystadleuol. Ac yn brwydro mewn sialensau epig. A'r nod I bob un o'n ni, pido colli. Mae pawb eisiau ennill, ond dim pawb sy'n gallu. Ei, siarad dros dy dyd I hun, Cadi. Fi sy'n mynd I ennill, yn hawdd, iawn? Sa'n credu, Lloyd. Na I wneud y siarad I gyd yn y gemau. Oce, na ddigon ar y cega. Mae'n bryd I ni ddarganfod pwy fydd yr Olaf UN. Rhybudd! Peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld ar yr Olaf UN adre. Mae tîm Stwnsh wedi creu gemau fydd yn gwthio'r cyflwynwyr i'r eithaf, ac mae mesur diogelwch mewn lle I gadw pawb yn saf. Come on! Yeah. Oh! Cad, fi angen ti'n neud rhywbeth. Ti'n mynd fath o bod ti ddim ma. Shush! Pidwch wneud ein gytre. Gosh, fi'n poeni nawr. Yr Olaf UN. Jed! Cadi! Zac! Hugh! Becca! Jack! Lloyd! Yr Olaf UN. Tymod, fi wedi bod yma y hira. Mae gennau bach o brofiad I bod ar ben fy hun mewn gêm fel hyn. Os ni'n mynd reit nôl i'r stadiwm, pwy enillodd y stadiwm ar ben ei hunan? Mae'n lot well I fi I weithio ar ben fy hun. Fi wedi cael partneriaid yn gadw fi lawr yn y gorffennol, so eisiau dweud enwau Cadi Bwford. Fi'n gyffroes rhan cryfderau. Os digon o amser gyda ni. Cyflymder, cryfder, ond cwled hefyd. Fi eitha da am ddatrys pethau. Fi'n gwybod, mae hwnna'n sioc yn dweud. Mantes yn gweithio ar ben dy hun, ti'n goffo gwrando I neb arall. Yn wedi os ti gyda rhywbeth fel Jack neu Cadi. Mae yna 2 aelod newydd yn dos Zac a Heledd. Ddim yn siŵr iawn sut maen nhw'n mynd I fod. I fod yn hollol onest, fi ddim rili'n poeni am Hugh. Fi'n licio meddwl bod fi'n eitha clyfar, ond dwi'n siŵr os ydw I. Mae'n berson really laid back, mae'n very chilled. Felly fi jyst ddim yn credu bydd yr egni gyda fe I fod yn gysylltuol o gwbl. Sorry Hugh, paid casau fi. Ddim yn poeni am Jack o gwbl. Mae'n lot rhy hen. Mae digon o brofiad y fi. Allai ti galw hwnna'n hen, ond profiad yw e. Right? Profiad yw e, fe? Sa'n hen. Dwi'n gobeithio Jack yn rybys. Mae mor orhyderus a dwi'n cael digon. Falle tro yma, na I dod gyda tactegau gwahanol, bach mwy o ymynedd. Credu'r gemau tactegol na'r gorau yn fi. Sdim lot yn mynd lan fan hyn gyda'r gweddill, felly. Fi'n credu gemau tactegol, bach o strategy, fan hyn fa. Dwi'n meddwl na'r bygythiad mwyaf ydy Jed. Pwy yw glanna? Wel, mae hwnna'n... Sa'n licio rhoi pob mewn categories o'n Jed siod. A gwrando fan hyn, Stwnshwyr. Fi fydd yr Olaf UN. Ella. Croeso i'r Olaf UN. Cyfres o sialensau lle mae'n rhaid I ni drial gorffen pob sialens fel yr Olaf UN. Syml. Ond cofiwch, all unrhyw beth ddigwydd wrth daclo ein sialensau a bydd sawl tro trwstan yn eich wynebu chi. Bydd cyfle I ni joio jokes a bod yn apus. Pwy fydd yr ola I Chwerthin? Sawl un di Chwerthin fyna. Rhaid I chi drio wneud I bawb arall Chwerthin tra'n cadw wyneb syth ar yr un pryd. Nawr, os mae chi yw'r cynta I Chwerthin, chi allan o'r gêm, a wedyn byddwn ni'n ail osod bob tro mae rhywun yn Chwerthin tan bod y person Olaf UN yn sefyll. Bydd rhaid ni dilyn y cyfroeddiadau I wybod beth yw thema pob rownd. Falle bydd rhaid gwneud sŵn doniol, dynwared, neu gwneud stymiau I gael y gorau o bawb arall. Bydd yr enillydd yn derbyn 8 o bwyntiau. 7 i'r ail. 6, 5, 4, 3, 2, ac 1. Ie, Jed. 1 i'r person ola. Pam ti'n edrych yn y fi? A ti beth yn gwybod. Jed yn Chwerthin yn barod. Sio chi'n teimlo hwnna te? A fi'n mynd I stryglo. Fi'n mynd I stryglo. Fi'n chwerthin ar un byd, so. Da I wybod, e? Da I wybod. Wel, gem ni weld pwy fydd y person ola I Chwerthin. Ar eich marciau, barod, ewch!
her gyntaf y criw yw peidio chwerthin. I'r rhai sy'n methu cadw wyneb syth, maen nhw mas o'r gêm. 8 o gyflwynwyr sy'n barod i chwarae. Ond pwy fydd yr Olaf Un y tro yma? Fi'n mynd i ennill achos fi'n meddwl... Fi'n credu fi'n mynd i stryglo. Wel, fi'n licio meddwl bod fi'n ffynnu. O fi yw hwnna. So, gobeithio allai ddod yr elfen yna mewn i'r rownd yma. Cymon i fi roi un o fi ar y troffi yna nawr. Safo amser, fe. Fi yn chwerthin lot chwarae teg, mae cwpl o pobl ddoniol, mae Jack a Cadi yn neud i chwerthin lot, felly fi eisiau trio ysgwyd nhw. Fi goffa wneud i pobl arall i chwerthin, a fi yn gallu wneud hwnna. Jyst edrych arno ni. Chi'n chwerthin yr hei. Dwi'n gobeithio fyddai'n oce yn y ddim chwerthin rhan, ond yn y neud pobl eraill i chwerthin rhan, dwi'n meddwl ella fydd hwnna anoddach i fi. Fi'n meddwl bydd Jack a Cadi. Fi'n credu taw nhw yw'r ddau gwylio mas amdano. Fi'n credu bod nhw'n pobl eitha ffynnu. Maen nhw'n naturiol yn dod o'r draws yn eitha ffynnu, felly fi yn poeni bach amdano hwnna. Fi sy'n mynd i ennill, achos, fel wedes i, fi sy'n neud y gwaith i gyd ar Stwnsh Sadwrn yma, dipyn i. Felly, look out. Na gyd weda I yw, cyntau'r felyn, neu dall ei gellir gwell, dyfal doncad i'r garreg, gwisgi yn dy gap ac yn dy galon, pa rhoi'r ffidil yn y to, Cadi. Credu na i osgoi hiw a heledd. Sa'n siŵr beth sy'n lan i llefus nhw. Dwi'n meddoniol, a dwi'n chwerthin ar ddim byd. So, a Jack mond yn gorau sbio yn y fe fyddai'n giglo. Reit, pawb yn barod? Barod. Barod. Methu aros. Ti eisiau chwerthin unwaith eto cyn i ni ddechrau? Reit, dewch chi weld beth di rownd gyntaf ni ta. O, hwnna'n sŵn fyna. Sŵn a hanner, sŵn i'n gweud. Reit, da ni'n dechrau mewn 3, 2, 1. O brofiad, mae'r un fel arfer yn drewi. Gyd i chat a Jed diwrnod o blaen, dy fe? So, fi wedi fe. Oedd e'n gweithio fi. Sa'n deall pam chi'n ddigor na fi? Na fi. Na. Chi'n fod neud sŵn eich hunan, gyda chi fod? Cadur ma'n neud syniad gwahanol, fyd. Mas o rhywbeth yn bod... Mae'n neud syniad rili odd. Mae'n neud syniad odd. Ti'n dawel, Lloyd? Ti wedi'r ffarm o'r blaen, Lloyd? Ti'n gwybod syniad yma... Nes ti safio Lloyd yna. Hyw, ti nath chwerthin gyntaf, felly ti mas o'r rownd yma, boi. O'n i'n gwybod feswn i. Ond dim amser am hoi, achos bydd angen llygyd barcud yna ti nawr, achos ti sy'n reoli'r gêm yma, edrych arno ni i weld pwy sy'n chwerthin gyntaf. Iawn. Ti'n gallu gweithio ni beth yw'r her nesaf, sgwelwch yma? Fel ta. Dwi'n gweld y falch bod fi allan. Dwi'n gael relaxio fan. Stimiau. Stimiau. Reit, pwy sy'n mynd i gwynebau gwirion? 3, 2, 1. Dyna chi. Os hawl dy fi, tynnu danedd smal fi mas. Ti'n digon hen i gael rhoi boi. Oedd e'n iawn yr ail tro. Diolch. Mae gwyneb Jed wastad gyda ystym bach odd anyway, na gwe. Dyma ni'n trin. Becca. Becca. Nes ti tyfu lan ar ffarm, do? Do. Ydy hwnna di helpu? Do, lot. Dyw hwn ddim yn rhan o'r ystym, ond oedd... Os oedd fel da i gael o gwmpas, oedd fi'n wrth yn y blyd. Ie? Diddorol. Da beef neu da godro wedyn? Godro. Godro. Hwn yw Jed yn siarad cadw'r rhech mewn. Na, rai dangos o'r yna. Beth yw e pan ti wedi gadael e mas? Bach yn... Pen ysgam? Ie.
chdi mor! Ar ôl fyw. Dau, pwy? Ti'n gwybod be? Well na un, efe? Mae'n well. Sorry. Hey, come on. Hey, ti'n bodlon helpu Hugh nawr? Ta-ta, Lloyd I lew. Pa beth yma, hi Lloyd. Diolch, pwy. Mae calon fi'n mynd mor gloi. Dynwarad cyflwynydd. Speaker! Wel, Ti jyst yn neud ac yn di, nes ni'n dod o'r un lle, oedd yna'n. Ond na, fi ddim moyn mynd yn y tank. Mae'n rhan o fi di wneud. Eyelashes fi! Byda fi un o cadi. Iawn, boys, sori fi'n hwyr. Mae rai bod Lloyd yw hwnna. am fe Lloyd oedd yna. Mae'n fan hwyr. Ti'n mynd am Lloyd eto? Jen. Ni gyd yn mynd i wneud bach o Lloyd? Jen. Ti ddim wedi clywed y rap? Ti'n mynd fel hyn. Just am, like, come on. Yo. Stwnsh Sadwrn. Max try, bros. Come on. Ysgol llan yr chyw. Llan yr chyw. Hele, fi eisiau gweld gwyneb ti, please. Stop y cuddio. Dwywaith mae hwnna wedi digwydd nawr. Hei, unwaith eto, ti'n mas. Nath neb gweud bod fi ddim yn cael rhoi pen fi lawr. Mae'r her I beidio chwerthin yn parhau. Pwy fydd nesaf I ddilyn Hugh a Lloyd mas o'r gêm? Hele, fi eisiau gweld gwyneb ti, please. Stop y cuddio. Negeseuon y wal. Studio. Come on, studio. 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 Come on, Stwnsh Sadwrn. Jen! Mas! O, Jed! Mor agos, ond yn anffodus, ti mas o'r gêm, felly ceri ymuno gyda Lloyd a Hugh. Da falch, oedd yn anodd. Dwi'n well draw fan hyn, ni'n gallu chwerthin Jen. Helen a Becca, Ti'n plan drwg. dewch chi symud fan hyn, a nawn ni ail ddechrau'r gêm. Gyda'n gilydd, Lloyd? Ie. Oce, y her nesa yw... Swnech. Reit. Mewn 3, 2, 1. Ges I coffi cryf bore yma, so os ni yma digon hir, falle bydd un naturiol yn dod. A ti'n... Hei, Zach, lot mwy fod erbyn yn bwy. Nesa yw... Wff. Beth yw e? 3, 2, 1. Ges I banana bore yma, so moyn un arall. Flan felly, i'r rownd ola, ond un. Symudiad. Symudiad. Diddorol. Nice, yn. Hwn yw Jack yn rhedeg, iawn. Mae Jack yn rhedeg fel hyn. Cadi'n redeg ar tasg. Dyma Becca mewn tasg. Wel, da ni wedi cyrraedd y ffeinal. Deg wir, o'n i'n disgwyl y ffeinal yma. Ie. Ie, a fi. Heidiano. Da iawn chi, ond be ydy'r her I orffan y gêm? Sŵn buwch. Ti'n da, ymlaen? Fi wedi gweld un tîm barod. Na, maen nhw wedi gweithio ni, mae rhaid I chi wneud yr holl beth. Felly, ar eich pengliniau chi a'ch dwylo chi, oce? Pob lwc. Hwna fe buwch, tym bach. So ti'n mynd trwy'r holl broses o bita fyd cyn bod ti'n troi mewn. A moffo mewn i'r... Mwy fel yr Hulk na bywch, dwi'n onest. Diolch, fi wedi bod yn gweithio mas yn rhywun.
Fi wedi gweld hwn. Wel, doedd am byd yn y gwahanu y gwartheg efo yna. Felly, dyn ni'n mynd i gael un rownd arall. Ie, rownd bonus. Cadi yn erbyn Jack. Ie, a allu wneud unrhyw beth chi eisiau. Allu rhywun chwerthin os chi eisiau, please? Ia, please, dwi'n chwerthin. Amser. 3, 2, 1... Knock, knock. Pwy sy'n na? Dau. Rai pwy? O, dau nôl wedyn. Ie, mae'n gwrdd. Allai cael del. Nhw'n mynd reit rhwng col. Reit, y stori. Fi oedd yn gwneud y coginio i gyd. Dwi'n gweud, paid poeni, na i taclus o lan, fel oedd hi'n eisiau lawr. Fel hyn. Na i wneud e. Esgus Cadi, fi di bod o gwmpas y canolbarth yn chwilio grefi brawnydd yn 8 siop i ti. O'r diwedd! Perfformid a hanner, boys. Diolch. Fan. Creepy brownie. Mae'n just profi fi ffind o fi'n an y ffynnu, Da o, Jack. Da iawn, Jack. Faint o pwyntiau? 8, ynddo fe? 8 o pwyntiau. Da iawn i'r rai difrifol yn ein plith ni. Chi oedd y gorau yn ystod y gêm yna, ond i'r gweddill, angen gweithio fwy ar y punchline. Felly, dyma'r scores ar ôl y sialens cynta. Ni 8 pwynt i Joker y Pac, Mr Jack Quick. Iawn, Jack, eidiano. Digon. 7 pwynt i Cadi. Da iawn, Cad. Fe gwych. Yn trydydd, mae gennym ni 6 pwynt i Becca. 5 pwynt i Heriau. Yes, Aled. Da iawn. 4 pwynt i fi, Zach. Da iawn, Jack. Da iawn, Ni 3 pwynt i Jed. Bwrw claps, diolch. 2 o bwyntiau i ti, Lloyd. Dau clap i Lloyd. Mewn yn ola, 1 pwynt. 1 clap i hyn. Methu cadw gwyneb syth. Un peth dyw Ser Stwnsh ddim yn gwybod eto yw bod nhw'n gweithio mewn tîmau go iawn. 4 ar y tîm coch a'r 4 arall yn cystadlu dros y tîm glas. Ond mwy am hynny tro nesa. Reit, mae eisiau i rai ohonych chi weithio'n fwy caled i lwyddo o Jed. Iawn? Oherwydd mae sialens arall ar y gorwel fydd yn profi mwy o'ch sgiliau chi. A pwy fydd ar y brig ar ddiwedd y gyfres? A pwy gaeth ei cyroni'n yr Olaf Un? Over e nawr! Plastig ydyn nhw. Air go iawn yw i. Ie, hoffet ti. Air! Fi sy'n ar top ar hyn o bryd, a fi fydd ar top ar diwedd yr herfyd. Y tro nesa, gêm newydd i'r criw. Gosh, fi'n poeni na.